Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya Bang John. Malam ini kita live di lokasi sekitaran Pontianak ya. Ini lokasi tempat yang katanya berhantu. Kita coba menelusuri di sini. Di sini sampai di pagar ya. Area ini yang diceritakan masyarakat setempat, katanya sering terjadi penampakan sosok-sosok makhluk-makhluk yang tidak kasat mata dan mengganggu warga. Ya, pada malam ini kita akan coba berinteraksi kepada mereka. Ini kita akan nyebrang. Di sini ada saluran air ya. Kita akan nyebrang masuk di lokasi ini. Kita coba masuk lebih jauh lagi ke dalam ya. Tampaknya di sini juga ada jalan. Di sini saya merasakan memang ada sesuatu energi-energi yang mendiami tempat ini ya. Di sini ada pagar beton dan pohon kayu besar. Pohon-pohon sangat banyak di sini. Saya akan coba berinteraksi kepada makhluk yang ada di sini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apakah kalian memang ada di sini? Tunjukkan kehadiran kalian kalau memang kalian ada di sini. Hadir. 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 Ini pohon-pohon ya. Nampaknya saya punya penerangan lampu udah mulai tidak terang ya. Kita coba bantu dengan penerangan lampu lain. Ini ya. Di sini cukup sering terjadi penampakan-penampakan
yang diceritakan masyarakat setempat di sini yang sering melihat sosok-sosok hantu, pocong, kuntilanak, genderuwo. Kita akan coba membuktikan. Saya melihat itu satu sosok ya. Itu ya, hilang ya di selah pohon itu. Saya memandang ada cahaya merah di selah pohon. Dia hilang ya. Assalamualaikum. Hadir. Kalau kalian memang ada di sini, hadir, tunjukkan sosok kalian. Hadir. Saya akan membuktikan bahwa yang dijumpai masyarakat yang di sekitaran di sini apa benar atau cuman untuk menakuti-nakuti warga sekitar yang memang tidak tahu aturan. Karena makhluk selain blur ya, itu blur ya. Selain makhluk yang nyata, mereka itu makhluk yang tidak nyata. Mereka dapat memandang apa pergerakan kita yang ada di sekitaran di sini dan hari-hari kita, tergantung. Kalau kita tahu aturan, mereka tidak akan menampakkan diri. Makanya saya malam ini akan mencoba menelusuri tempat ini yang dikatakan masyarakat angker. Pohon-pohonnya banyak. Saya akan buktikan. Assalamualaikum. Hadir. Tunjukkan kehadiranmu. Mau pocong kah? Genderuwo kah? Kuntilanak kah? Hadir. Di sini saya tempat-tempatnya sudah dipagar ya. Sampai ditutup ya. Apakah ditutup ini karena angker atau karena apa? Kita kurang tahu juga ya. Tapi menurut cerita warga, mereka yang sering melalui jalan ini sekitaran di sini sering memandang sosok-sosok makhluk-makhluk yang bukan manusia. Bahkan ini ada tulisan dilarang membuang sampah. Tapi mungkin warga-warga yang sekitaran di sini ya, di sebelah ini sering membuang sampah sembarangan, mungkin seperti itu. Makanya mereka di sini tidak senang
dan mereka mungkin merasa terganggu dengan kotornya tempat ini. Kita akan buktikan. Hadir kalian. Saya sendirian ya. Ini ya. Saya cukup sendirian. Ini. Hadir kalian. Kalau memang kalian sering menampakkan sosok kalian, kalian cukup hadir, tunjukkan sosok kalian di sini. Saya akan membuktikan kepada teman-teman yang di luar sana bahwa kalian itu ada. Ini kalau saya perhatikan ada pohon yang namanya pohon ketapang. Biasanya yang namanya pohon ketapang ini memang disenangi oleh sosok-sosok makhluk-makhluk astral yang mungkin mereka yang berada di sini sebelum tempat ini seperti ini. Ini pohon ketapang cukup banyak ya. Ini semuanya pohon ketapang. Dan ada satu lagi pohon. Kalau saya perhatikan di sini, dia punya energi. Saya cukup rasakan kuat ya. Saya mendengarkan suara burung hantu ya. Ini pohon. Kalau saya rasakan ini pohon, dia punya energi cukup besar ya. Kita coba hening sebentar di pohon ini ya. Saya merasakan sesuatu yang memang saya di sini cuma ingin berinteraksi kepada kalian yang ada di sini. Apakah memang tempat ini sebelum dibangun, apakah kalian sudah mendiami tempat ini dan maksud kalian mengganggu warga, menampakkan sosok-sosok kalian? Di sini saya akan membuktikan dan mencoba interaksi bersama kalian. Hadir.
Pohon ini cukup tua ya. Ya, saya rasa cukup. Kita tidak dapat penampakan. Pohon ini cukup tua ya. Blur ya. Kamera saya blur. Itu menandakan bahwa di sekitaran pohon ini ada energi yang memang tidak bisa kita deteksi dengan nalar. Kita coba cek jalan ya. Jalan ini tidak pernah dilalui orang kalau sudah malam. Tuh suara-suara burung hantu saya dengar ya. Itu suara-suara burung hantu ya. Padahal di sini listrik ada. Tapi selama saya lab ini tidak satu pun saya ketemu orang lalu melewati jalan ini. Apakah karena ditutup atau karena memang benar angkernya yang ada di sini? Tapi sampai sekarang saya belum dapat menemukan sosok-sosok yang diceritakan warga, yang dikatakannya angker inilah itulah, diceritakannya pocong, kuntilanak. Hadir kalau memang mereka ada di sini. Saya dengar suara burung hantu itu di sana ya, di pohon sana. Kalau memang kalian ada di sini, hadir. Tunjukkan keberadaan kalian di sini. Saya akan membuktikan kepada teman-teman yang di luar sana bahwa kalian itu ada. Saya rasakan di sana itu tidak macam mana dia punya energi. Malah saya tertarik kembali di pohon ini ya. Ada apakah di pohon ini? Saya merasakan di pohon ini nih misterinya, pernah terjadi suatu misteri, tapi saya tidak bisa mengungkap. Ya, saya rasa cukup sekian penelusuran kita malam ini. Saya akhiri. Saya sudah cukup membuktikan saja. Pun mereka tidak pernah menampakkan wujud dan sosok kalian. Ini pohon, saya rasa ini pohon cukup tua juga ya. Saya akhiri saja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi di lain hari.